Nie ber ništa. Za teraz. Nie wiem. W aucie ostał. Nisam. Ako si vravel. Ćao, Andrej. Čo ti vraviš? Ajde, Andrej, srpski. Šta bi ti rekao za ovo mjesto? Pa dobro je. Da, jako. Ali tamo baš nije napunjen. Zato što nije ni vetru. Ovdje je moja sestra. Kako se zove tvoja sestra? Tamara. Ali ona uvijek kaže da je zovem Tami. Aha, dobro. I baš nije napunjen. A ja idem da istu. Ćao! Jeszcze aj kveti daju sem hor, vješ? Tami, nie kupaj sa! Tamara, to zadus. Počuješ ma? Zadus to. Uključ svetlo, hajde. A jedno je drugo, to. Bravo. Novo.
Nie są jeszcze. A nisi, ajde ideme Boka potom. To nie myślicie jak nie chcecie, ale chcę nas snimić. Ajde Ajde, snimi. vidit ćemo. Ajde, tako. Pa gdje si, Andrej? Tata, Čo? nie odkryłam to. Nije jeszcze. Boj. Chcesz, żeby tu pan był? Vezňaš pozdješ, evo Lemnak snimim, toto u redu.